Knal salo an·tangmode aro an·ching bang·bate iano tom·na man·gen. Aro Simbilkolni ripengrangsa knalde salo dongjawakoba an·tangba dongjawama? Dongaigenmo, saloba donggenma? De, mitela. Ia somoini bako na·simang aganako jokate re·baanina mitela maina anga bebera an·ching jensalo skie ra·a, training-rangko ra·a, an·ching apsan ong·na gitade, an·ching man·ja, an·ching dingtang chong·mota. Beben badita an·ching bate skie ra·na man·a, uandake namachim, diba, ki microphone-ko adjust ka·atani agre maibakenga remo, su·chatakenga. Agre, ua gain bang·a dakenga jong, ua dakenga, echo-ko komiatani. Agana man·ja dakenga remo, agre maibakenga. Anga Niam Gitchamoni Hagai odhai 1 pod 6-ko poraiataha. Diba anga na·simangna Hagai odhai 1 odhai 2 gimikko anga na·simang baksa chanchiatna gita nangnikenga. Odhai ge·gni donga. Diba podsa podsa ra·joa rangararako an·ching bikote chanchigen. Uni gimin na·simang knatimchina anga na·simangko mol·molatna sika. Niam Gitchamko skio on·titi ka·sinbate aganosa namaia maina, an·ching Niam Gitchamni golporangko ma·sina basakobade altuja. Da·o Israel ma·chongni gimin an·ching ma·sia, uamang ma·chong 12 donga, Daud aro Solomonni somoide uamang ma·chong 12-ana songnok ge·sa ong·achim. Diba Solomonni depante Rehoboamni somoionide ma·chong 12-ara bakgni ong·aha, aro ukora salgroni songnok Northern Kingdom aro salgipengni songnok ine mina an·chingara Southern Kingdom ine mina agana. Ia Northern Kingdom ingipaode salgroni songnokode ma·chong 10 donga, aro ka·machide ma·chong gni donga. Aro da·ode, iarangni rajarang mongsongbate salgroni songnoko rajara darangba Isolna kelgija, darangba Isolna kelgijagipa ong·a, Isol jeko mitchia uako dakgiparang ong·a, Israelrangni somoio gipin jatrangchi uamang namen dukko man·aha. Da·o Juda ine agana ia salgipengni songnokkode, unode aditan Isolna kengipa rajarang donga. Inemingba uamangba Isolni namnikgijarangko dakaha, aro Nebukadnezzar rajani somoiode bisongkoba rim·gittangangaha, tangemingna Babilon a·songona rim·gittangangaha. Jensalo ia Jihudi manderang gipin a·songo, Babilon a·songo miteko lakkigipa a·songo rim·gittangako man·e dongengachim, uamang Jehovao grapaha, Jehovako gisik ra·aha, aro Jehova katchinikgipako watate uamangna aganengachim, bilsi 70-ni jamanosa na·simangko rimbapilgen. Aro uaniken Isol an·tangni ku·rachaka gita, ia Jihudi jatrangko Isolni manderangko Babilon a·songoniko rimbapilaha. To Babilon a·songoniko rimbapilgipa Jihudi manderangna Hagai katchinikgipara katchinikengachim. Aro ia Hagai katchinikgipao an·ching mingbri Isolni message-ko bia ra·baha. Ia mingbri message-ko an·ching ba kattarangko an·ching niatjoa mongsongbate da·alo je saksani kattako poraiatachim uarangoniko mongsongbate an·ching nigen. Ian Babilon a·songoni re·bapilani bilsi 18-ni ja·man omikrapchina aganprakgipa kattarang ong·a ine mina sastroko niode, bilsi 18 ong·aha, ode uamang gipin a·songoni uamang songtangona re·bana man·aha, uni ja·mano mikrakchina agangipa kattarang ong·a. Ia katchinike agangipa kattao an·tangtangni re·aniko nipilchina katchinikgipara changni chang aganaha, maina Hagai odhai 1 pod 5, Hagai odhai 1 pod 7, Hagai odhai 2 pod 15 aro 18-rangko niode, na·simang nipilbone, Isolni manderangko changni chang ia kattarangchi mikrakataha, anga pod 5 mangmangko, odhai 1 pod 5-ko poraiatna sikenga, iano indine agana, uni gimin da·o kotokrangni Jehova indine agana, na·simangni re·anirangna gisik nangbo ine agana. Imen nipilbo, an·tangtangni janggi tanganirangko nipilbo ine mina, Isolara an·tangni katchinikgiparangchi mikrakatani kattarangko aganaha. Saksa philosopher Aristotle indine agana, "Unexamined life is not worth living." Nipilani grigipa janggi tanganide ortoan dongja. Jensalo Israel manderang Egypt a·songon, chong·motan Babilon a·songoni rimbapilaniko man·aha. Isolni ge·etaniara, jensalo na·simang ia rim·gittanga man·aoni na·simang ianona re·bapilgen, Jerusalemona re·bagen, na·simangara torom nokko rikchengbo. Ian Isolni ge·etani ong·a. Da torom nokko rikani miksonganiara presence of God, Isolni donganiko miksonga. Aro torom nokko rikanichi bisongara maiko aganengachim, iara chin gita ong·engana. Isol chinga gimikna bate nang·ko skang dongen, ine mina mesokani chin ong·engachim. Deba jensalo uamang rim·gittanga man·aoni re·bapilaha, uamangara dingtangmancha indake Isolni ge·etaniko manijaha. Uamang Isolko skang donani pal, an·tangtangkosa skang donaha, maina pod 2-o indine agana, Kotokrangni Jihova indake agan man·aha. Kotokrangni Jihova indake agan man·aha. Jihovani nokko rikna sal sokkuja ine ia manderang agana. Chong·motan Isolde aganengachim na·simang Jerusalemona re·angode torom nokko rikchengbo. Indiba ia manderangara maiko aganengana, Jihovani nokko rikanide somoi ong·kuja, bilsi 18 ong·piljok, indinesa agana dakskengana. Unon Isol an·tangni katchinikgipachi uamangna pod 4-o indine aganaha, ia nok ruronggimin ong·engon, chong·motan Isolni nokde ruronggimin ong·engon, na·simangan an·tangtangni padapgimin nokrango dongani sal ong·ama? Isolkode na·songni skang donjengjok, na·simangni an·tangtangkosa skang donengjok, na·simangni nokrangkosa rikengjok, Isolna torom nokkode rikjaenga, ine mingna uamangko Isolara manengna gita nangaha. Ianode gilja nok rikako aganjaengane. Uamangara ua somoio torom nokko rikanichi Isolko skang donani, ine mingna nokko rikanichi uamangara Isolko skang donaniko chin dake mesokengachim. Indiba jensalo uamang rimgittanga man·ani re·baha uamangara iako dakjajok, nokkosa uamang skang donaha, uamang bari bagankosa skang donaha, adonani kamrangkosa skang donaha. Unon uamang Isolko skang dongija, an·tangtangko skang donahora mai ong·ahachim, result-ko niate nibo pod 6-o indine agana. Jekon da·sio an·chingna poraiataha. Na·simang bang·e sapiba on·titisan chimongaha ine agana. Satani bang·ana, indiba chimonganide bang·ja. Na·simang cha·eba chu·ongjaha. Na·simang ringeba okkajaha. Na·simang an·tangtangko ganateba dingjaha, aro dormahako chimonggipa uko kolgipu gnanggipa dokrao donasa chimonga. Dormaharangba kolbangba ong·aena, cha·uba okkajaengana, ringoba uamangara chu·ongna man·jaengana, sateba bang·en man·jaengana, kolgipu napongangaengana, patianirangan napongangaenga, ine mingna an·ching nika. Uni ja·manode pod 9-oba indine agana uamangni Isolko skang dongijani result-ara mai ong·aha. Na·simang bang·ana nichaksoaha aro nibo on·tisasa anaha, ine agana. Isolde chanchinga bang·ako satemina bang·e man·gen, indiba on·tisasa anaha, aro na·simang uko nokona ra·baon anga uko sipuataha, Isolan sipuatskaijokna, nokona ra·baoba. Maini a·sel? Ine kotokrangni Jihova agana. Angni nok ruronggimin ong·ani gimin. Isol aganchakengane, na·simang sakantian noktangtangona daria. Na·simang an·tangtangni nokkosa gisik nangenga, ge·a gamanikosa gisik nangenga, aro Isolkode na·simangara skang donjaenga. Pod 10. Uni gimin na·simangni a·selan salgi ripamchiko aro an·tangni biteko ra·rikaha. Chanchiate nibone. Ia uamangni a·selara, Isolara salgi ripamchiko aro an·tangni biteko ra·rikaha. Mikkaba wajaenga, biteba nangjaenga, Isolara uamangni patianiko ra·rikaha. Uni ja·mano pod 11 agankuenga. Aro anga a·ani kosako, aro a·brirangni kosako, aro mi misini kosako, aro gital drakha bitchini kosako, aro to·oni kosako, aro a·oni ong·katgiparangni kosako, aro manderangni kosako, aro jil·arangni kosako, aro jakni pilak kam ka·arangni kosako karapko okamaha. Da·o, ia gimikko an·ching niatode maiko nika, ia Jihudirangara, Israel manderangara jensalo re·bapilaha, Isolni torom nokko rikaniba an·tangtangni nokrangkosa, ge·a gamanikosa, an·tangtangni kamrangko skang donaha, Isolara patianirangko ra·rikaha. Aro uamangni patianira napongaha. Nimina anga na·simangni attamo agana sikenga, patianiko napongatnane. Na·simang bang·e sateba man·janani ortode patianira napongengana. Na·simangni dokrarangba napongjok, ine mingna Isol agana. Maini a·sel, na·simang Isolko skang donani pal, na·simang an·tangtangkosa skang donaha. Da·o bilsi 70 Babiloni dongani ja·mano re·bapilon, je namplataniko Isol ku·rachakachim chong·motan, namplatgen Isol aganachim chokana, uko dakkujanengani gimin haida. Da·ode bilsi 15-rang ong·pilaha. Uamango cha·a ringani, gana chinani aro dongchakani chu·onga gita dongjachim. Da·o re·bapilani ja·manoba je namplatniko Isol ku·rachaka, uarang ong·kuja. Haida iarangni a·sel Israelrangara ka·onangengakon, Isolde ku·rachakatangkoba dakjaenga. Namplatanirangan dongkujade, ine mingna haida Isolko uamangara ka·onangengachimkon. Unon, Hagai katchinikgipa Isolni kattachi maiko aganaha. Ia patiani napongani a·selde Isol ong·ja, na·simang an·tangtangni a·selan ine mingna Isolni kattachi uamangko gisik ra·ataha. Facebook nigiparangde dingtang dingtang rokom rokomko nika. Salsao baltinara napongararasa uno pipe-o saksa mande chiko adakemna sko riplakenga chi gapjani gimin. Da·alo an·chingni patianirangba an·chingara indake napongatagen. Sastroko niode, jensalo Isol an·chingni kamrangko kusi ong·ja, pangnan minggniko dakani agana, ua mikkarangko ra·rika, aro ge·a gamanirangko, nokdangrangko ong·siata. To ia mangni somoioba, uamang Isolko skang donani pal, an·tangtangko skang donaha, ge·a gamanirang namen siljaha, namen ong·siaha, biterangko man·jaha, aro karaprang ong·aha inemina, Sastroniko an·chingara sandiode, an·chingara nika. Angni agangimin gita, Jihudirang jensalo Babilon a·songo, gipin a·songo, duk on·ako man·engachim. Unode, uamang Isolko gisik ra·aha, uamang grapaha. Eba jensalo Isol uamangko rimbapilaha, rang·san uamang Isolko gualaha. Da·alo an·ching gitan dakaia skobade. An·chingba maiba neng·nikanirangko man·ode, dukrangko man·ode, an·ching grapa, an·ching Isolko gisik ra·a. Indiba an·ching ja·mano nampilahaode, an·chingni obostarang nampilode, an·chingba rang·san ua Isolko gualanga. Iamangba ianigen dakaha. Ia Israel jatrangara Isolni seokgimin jatrang ong·a. Indiba ia seokgimin jatrangara jekon Isol namnikja ua kamko pangnan daka. Isolara mite olakkianiko namnik chong·motja. Indiba samtangtango Egypt manderang, Babylonrang, Romrang, Greekrang, gimikan miterangko olakkia, bimangrangko olakkia, ia Israel manderangsa nikgijagipa Isolko olakkia, saksanggipa Isolko. Ini bisara chon·nikako man·a, sinjetako man·a. Ini basakoba bisingde, samtangtango donggipa manderang gitan salangako man·a. Aro uamangba miterangko, Astarotrangko, Baalrangko, bimangrangko dakemingna olakkigiparang ong·a. Aro ia chibisolko uamangara ka·o nangata. Aro iani a·sel bisongara sastirangko man·a. Namen duknirangko man·a. Indiba jensalo sandigiparang agana Babilon a·songchi Nebukadnezzar rajani somoio ian dakgipa a·songona bilsi 70 rimgitangan man·ani ja·mano re·bapilani ja·manode uamang miteko bimang dake olakkitaijaha. Miteko bimang dakemin olakkitaijaha. Indiba koborde mai? Uamang dingtanggipa bimangrangko mite olakkiskajok. Uamang matchurangko sonarangchi bimang dakemina olakkijajok. Indiba gitalgipa miteni bimangrangko daktaia uarangara mai? Uamang an·tangtangni nokjamrangko, uamang an·tangtangni ge·a gamanirangko, uamang an·tangtangni kamrangko Isolna batenba skang donaha. Da·o miteko olakkiani inggipara Sastroni gita de mai? Na·a jekon aro na·a sakoba maikoba Isolna bate donode, uan mite olakkiani ong·a. Na·a nang·ni mikchagipako skang donode, nang·ni segipako donode, degipako donode, nang·ni jikgipako donode, gamko donode, gariko donode, nokko donode, bagan bariko donode, Isolna bate na·a jekon aro sakoba skang donode, uan mite olakkiani ong·a. Da·ode, ia manderangara bimangkode olakkijajok, inimangba uamang gitalgipa mite olakkianiko uamang dakaha. Indiba Hagaioniko da·al attamo an·chingni skie ra·anira mai? Da·o jensalo ian dake Isolni manderangara janggi tangengachim unon katchinikgipachi Isolara uamangna kattako ra·baaha. Pod 8-on indine agana, a·briona doange bolko ra·bae nokko rikbo, chong·motan torom nokko rikbo, aro anga uno katchagen, aro anga rasong chaatako man·gen, ine Jihova agana. Unigimin Isol aganenga torom nokko rikbo, torom nokani miksonganiara presence of God, Isolni dongani, torom nokni ortoara Isolko skang donani ong·a. Unigimin aganenga Isolni nokko rikbo, anga na·simangko katchagen. Unon pod 14-o mai aganaha? Aro Jihova Judani sason ka·gipa Sealtielni depante Jerubabelni gisikko, aro Jehojadakni depante Josua kamal dal·batgipani gisikko, aro pilak dongspa manderangni gisikko didiataha. Ia torom nokko rikchina, Isolni nokko rikchina manderangni ka·tongko didiataha. Da·o jensalo Israel manderangara torom nok nikna man·gipa torom nokko rikengachim, ia torom nokko rikanichi bisongara maiko aganenga? O Isol, chinga chingni nokjamko, chinga chingni ge·a gamaniko, chingni kamrangko chinga mamungkoba skang donjawa, na·asan chingni janggi tanganio skang ong·gen. Ine ia attamo anga na·simangko sing·na sikenga. Nang·ni janggi tanganiora na·aro sako mancha skang donenga? Israel manderangde uamangni nokjamko, ge·a gamaniko, an·tangni kamrangko skang donaha. Mandekode somoion aro tangkako jakkalon rim·a man·enga ine. Na·ara sako mancha skang donenga, unon ma·siagenna. Unigimin Israel manderangara uamangni nokjamkosa, uamangni kamrangkosa, ge·a gamanirangkosa, bari baganrangkosa skang donaha. Da·alo na·ara sako skang donenga? Uni ja·mano torom nokko riktaianichi bisong maiko aganenga, Isol, iako chinga skang donjawa, unigimin nang·kosa skang dongen, Ine mine uamangara mesokaha. Da·alo Isol anga nang·ko angni janggi tanganio skang donna sikenga ine mingna mesokna gita na·ara maiko dakgen? Ia attamo anga on·titi na·simangna skang ingipa kattako aganemina Isolko maidake an·ching skang donna man·genchim uko anga aganna gita sikenga. Skang ingipani spelling-ara SKANG. Maidake an·chingara Isolko skang donna man·gen? Jihudi manderangara torom nokko rikanichi, nikna man·gipa torom nokko rikanichi Isol agangenchim, chinga nang·ko skang dona ine mina. To an·chingara maidake donna man·gen? Skanggipani S-oniko an·ching skie ra·na hai. S-ara mai? Somoi. Somoi. An·chingni janggi tanganio an·chingko maio uigen ode an·chingni somoioni uiagen ine agana. Na·a maina somoiko on·bata, unon na·a maiko skang donenga uko uina gita man·aigen. Gitrang number 119-o Daud indine agana. Gitrang number 119 pod 179 indine agana. Pring wale anga chakatsoaha aro grapaha. Iara Isolo bi·aniko aganengane. Pring wal ingipara maia? Andalosanone. Pring ong·ja. Pring wale anga chakatsoaha aro grapaha ingipara bi·aniko aganenga. Nang·ni kattarango anga ka·dongsoaha. Da·ode biade Isolni katta, Isolo bi·anichisa, Isolni kattarangko poraianimina ka·donganichisa, biade adani salko a·bachengana. Da·alo anga na·simangko sing·na sikenga, na·simangara skanggipa somoikora maina on·a? Anga na·simang iano donggipa sakantiko mol·molna sika. Da·algipa na·simang chakatchengon, anga bebera iano donggiparang, an·ching gisik ra·na, Isolo bi·na, Isolni kattako porainasa an·chingara skanggipa somoi. Iako dakachi an·ching Isolna agana, Isol, chinga nang·kosa skang dona sika. Chinga nang·kosa, chingni kamrangko ong·ja, chingni gamrangko ong·ja, mamungko ong·ja. O Isol, chinga nang·kosa skang dona sika. Chingni mobile nianiko ong·ja, WhatsApp-ko ong·ja, Facebook-ko ong·ja, TV-ko ong·ja, ripengskarangko ong·ja, cha·aniko ong·ja. Deba chinga nang·ko skang dona ine gimin S-onira somoi. Ine gimin Daudde bi·anichisa, Sastroko poraimina ka·donganichisa, adani salko a·bachengana. Da·alo na·ara maidake nang·ni janggi tanganiko a·bachenga? Kenanirangni donganiba Daud agana angni ka·donganichisa a·bachenga. Na·ara nang·ni salko maidake a·bachenga? Ine gimin somoi. An·ching nambatsranggipa somoiko an·ching Isolna on·e an·chingara a·bachengna. An·ching Jisu Kristoni janggi tanganiko nika. Haida a·gilsako janggi tangaoni chakchakbagijagipa Jisuan ong·aigen. Indiba pring wale chakate ua bi·rongachim ine agana. Biade Isol Pagipa baksa somoi ra·gijade mamungkon a·bachengja. Bia uia jekon skang dona nanga, uko bia skang dona, somoi nambatgipako biade Pagipa baksasa somoi re·atchenga. Da·alo na·ara maidake nang·ni janggi tanganiko a·bachengenga? Salsao pamong saksako nike jiksesa okamatahana, bisongni bongagipa bia ka·ani sal ong·ana. Da·ode mi cha·na skang bijakrangara ga·suana, bisong chamus kum jikgipaming segipan mesoka dakana ora sonaming rupani bringgipa chamusana. Da·ode chamus sona rupa mesok bringgipa chamus ga·sugipa damrakgipako mesokaha. Da·ode pamongba cha·aha, chamuskon bina on·ana, cha·jokna, gilja ka·emna pamongde re·angjok. Da·ode chamusde gimahana. Uno ia jiksesa chanchiana jeoba pamong ra·chak ra·ang man·jok inemna. Bilsigipino bisongni bia ka·ani sal ong·taiaha, uno pamongkon okamattaihana. Unon pamong re·bajok, unon jikgipan ka·donga dakemna agana kana. Pamong, mija bilsio chingni bia ka·ani salo, chinga damrakgipa sona aro rupani chamusko nang·na cha·na on·achim, mi cha·na on·achim. Na·ara uko gual gual ra·ang man·ama, ine sing·ana. Unon pamong aganchakana, na·song gisik ra·bamo gilja ka·ani ja·mano, mi cha·ani ja·mano anga gilja ka·aba. Anga na·songna Sastro poraia, maidake jikse janggi tangna nanga anga poraia, aro anga Isolo bi·a, gisik nama ra·ja, ra·a ine agana. Ua Bible-on angade dape donangachim, ine aganana. Bi Bible-ko ra·baeni, nora Bible-ko ra·ba, bai bai dongkuengana. Bilsisa ong·piljok, Sastrokon bajalkuja bisongara. Da·alo an·chingni janggi tangani an·ching Isolko skang dona inemna, Isolo bi·gija, Isolni kattako poraigija daknade man·jawa. Isolko skang dongiparang, Isolni kattako poraina, Isolo bi·na, somoiko donchongmotgiparang ong·na nanggen. Nime skanggipara, skang ingipani S-ara somoi. Jisuni sninggiparangba, Jisuni janggi tanga gimikko nia, Jisuni bilko nikon bisong maiko agana? Jisuni bi·aniosa bil donga ine bisong ia, chingna bi·na skibo ine agana. Da·alo an·ching ia bi·ani bilrangko u·iode, Isolni kattako poraiani bilrangko u·iode, an·ching Isolo, Isolni bilrangko, Isol iani gamchataniko nikode an·ching Isolni bilrangko bang·en an·ching, an·chingni nokdangrango, an·chingni nokrango an·ching nikna gita man·gen. Uni skanggipara somoi, skangni S-ara somoi. Gnigipara mai kam, K-ara kam. Gnigipa an·chingara maike Isol nang·ko anga skang donani mesoka man·gen, an·chingni kamrango. An·chingni kam ka·anirango, an·chingara Isolko skang dona gita man·gen. Salsa anga bike salangengachim, uno me·chikmarangni, me·chikmarang ong·ani gimin me·chikmarangko aganate ong·jengam somoio me·chikmarang. Bisongni mitakako anga knaha, bisongni angni full mask gana, angoni ija. Aiao salan, salan ramoni na·jokjok, sali ramoni na·ginok ine daktokenga. Maina jiksesa gario re·angako bisong nikrikaha. Uno anga knana sikina nachil roataha, unon knaha, bisong agana daka. Ia jiksesara 1 bajiosa office-an re·rongachimba, indiba da·ode 9:30-o re·engjok ine daka. Anga chanchian gisik giljokkon da·ning ine mina bate knana sikaha. Unon bisong maiko agana iama, President rule-na kenenga daka. Da·alo an·chingde Kristianrangde na teacher ka·ode, na school-o ka·naba donga, office-o ka·naba je kamkoba ka·bo. An·chingde Isolnasa ka·a. An·ching Isolnasa ka·enga. Dal·batgipa Universal Sastro agana, jekoba dakbo Isolni rasongnasa dakbo. Ian an·ching Isolnasa ka·a. Isolni rasongnasa ka·a. Uni gimin an·chingko uno Isol donaha, jebakan an·ching Isolni rasongko ra·bana gita man·gen. Ian gnigipara kam. Gnigipara kamni gimin anga sing·na sika. Da·alo beton man·jaode an·ching government-ko ka·o nanga, beton on·gijagiparangko kam ka·o nanga. Anga na·simangko sing·na sika, an·chingni kamni kri an·chingna betonko on·ode an·chingara man·a kagenchima? Mitam teacher-rangko anga nika. An·tangtangni school-ko an·tang ka·gija sakgipinrangna tangka on·e ka·ataia. Mitamrang bilsi gimik re·anggijarang dongaia, anga indakgipa school-rangko nika. Beton ong·jaode ka·o nanggen. Protest ka·gen. Nina an·chingni kamni kri anga teacher-rangkosa aganjengare. An·chingni kamni kri an·chingna betonko on·ode, an·chingna betonrangko man·a krachima? Ia betonni a·selsa, ia kam ka·e beton man·ani a·selsa an·ching bi·sarangko poraiatna man·enga, jagimik an·ching mamung jajrenggija cha·na man·enga. Ia jensalo kamano sokbaode, Isolni manderangba basakobade dal·e ra·ja. Ia gnigipara kamni gimin anga aganna sikenga. Da·alo gnigipa an·chingara Isol nang·ko skang dona ine mina an·chingara kamko name ka·anichi an·chingara Isolni rasongko ra·bana gita man·gen. Maidake an·chingara iako agane ianode Daniel-ona re·ange nibo. Raja sakgittam songnok ge·gittamni somoio biade Babilon a·songona rim·gitanga man·gipa Jihudi mandesa, indiba ge·anti raja, sakanti rajan biko de·doaia. Maina ia mandeara namen aiao inmangipa mande ong·a ine mina uamang agana. An·ching Daniel odhai 6-ko niate nibo. Daniel odhai 6-oniko an·ching niode maiko nika? Pod 3-oniko anga poraiatna, pod 4-ona. Iano indine agana. Unon ia Daniel sko tonggiparangni aro songnokko rakkigiparangni kosako mingsingako man·aha. Sko tonggipa inode administrator aro songnokko rakkigiparang inode satraps-rangni kosako mingsingako man·aha. Maina uo nambatgipa gisik gnangchim. Aro raja uko a·song gimikni kosako donna chanchiaha. Da·o gipin rajasani edene, Jihudi raja ong·ja, indiba Daniel-ko gimikni kosako dal·batgipa mande donna sikaha, maini gimin? Pod 4, unon sko tonggiparang aro songnokko rakkigiparang songnokni a·sel Daniel-ni kosako maiba matnanganiko man·na amaha. Da·o na kakke dongani kam ka·ode manderangni mitchigipade dongaigen. Da·ode Daniel-ni kosako matnanganiko amana, indiba uamang mamung matnanganiko ba dosko man·jaha. Sandion man·jana Daniel-o. Maini gimin? Sastro agana maina uan bebegipa ong·achim, aro ua mamung gualani ba doskoba man·jachim. English-o agana biara trustworthy, ka·dongchakna man·gipa. Uni ja·mano corrupt ong·jana, negligent ong·jana, kamtangkoba neglect ka·jana bide. Uni gnigipa, angni na·simangna agananide kam. Kamchiba an·ching Isolko rasongna man·gen. Isol, angni nang·ko mande ra·na sika. Bill Hybels minggipa indine agana, "I have set a high standard." Angni namen dal·a standard-ko an·tangna set ka·a ine agana, because I want to honor God. Angni Isolko mande ra·na sika, uni bisa angni chubatgipa gadango angara dangdikaniko daka. Gnigipa anga na·simangko sing·na sikenga, na·simangni kamara mairokom? Gittamgipara A, A, S, K, A. Anga angni ripeng Pamong Limbatara ku·simang chate dona dakaha. South Indian actor dakemina. To angaba dona sika dakaha, indiba angni ku·simangara uchi uchi dakaia. Aro name dikja. Ode Gitani chatto dakano angni jikgipa dedrarangna mesokano angba ku·simang dikbaengjokna daken. Unon bisongde uan ade rataigenne, rataigenna. Indiba angan raka daken ia changni donchongmotgenok ne. Uni ja·onide bilding bildang dakana angade black matako ra·emna ratenok dake, onti onti ratata dakenok ne uakora. Pencil mustache minga ua, nike ku·simangko donanime rata dakenok angade. Da·ode ratmitingode name nikaia ainaode, uni ja·manode angni bi·sarangde aganmino, babu ichide dingtangaha nemina, ichide chonbatjok, ichide chatbatjok nemina. Uni uko taritaigenok, unode ichi battaigenok, ja·manode bon·e rate rate galani ong·aia. Ian changantini golpo. Da·o anga chanchini ia blade-an matmatama, churian matmatama, attian matmatama, hen matmatama uija. Indiba ia gimikna baten matmatgipara agangipa kattarang ong·a ne. Indiba an·ching manderangko agananirangchi an·ching sa·dikatna gita man·a. Ia manderangni matparirangan namna gita altua, indiba agangipa kattarang, kattarangchi matatanirang chasongni chasongna dongkana man·a. Maike an·chingara agananirangchiba Isolna rasongko ra·bana man·gen? Maike an·ching agananirangchi, an·chingara namako, an·chingara dakna man·gen? Jakob odhai 1 pod 26-onde ine agana. Jakob odhai 1 pod 26-onde ine agana. Saoba an·tangni sreko lagam patgija, lagam patjanamo sreko. Lagam patgija, indiba an·tangni ka·tongko gualate, an·tangko toromigipa ine nikode, uni torom kam ka·gramaia, ong·gramaia ine sanga. An·ching an·tangko toromirang, mondolio dangdikgiparang ineba, aro bak ra·giparang, aro toromo janggi tanggipa ine aganeba, an·chingni ku·sikrangko kattarangko lagam patjaode, agananirangko lagam patjaode, ia toromo dakaniara ong·gramaia, ine sanga sastrode. Uni ja·mano an·ching sastroko niatna hai. Ephesisrangna, an·ching Ephesisrangko niatode maiko nika, Ephesisrangna odhai 4-ko niate nibo hai. Ephesisrangna odhai 4-ko an·ching niatode, iano indine aganska. Odhai 4 pod 29-o, maidakgipa kattarangko agana nanga, an·ching iano nampeten talen aganani. 29-o indine agana. Na·simangni ku·sikoni maming namgija katta ong·katjachina. Ia ku·sik ingipaoni Isolni manderangna siana daganengane. Maming namgija katta ong·katjachina. Indiba maisa? Indiba knagiparangna ka·sako on·na gita nangani mangrakatanina nama ong·katchina. Namgijade ong·katjachina, nama ong·katchina. Uni ja·mano agangipa kattara mai, pod 30. Isolni Gisik Rongtalgipako duk on·a ine agana. An·chingni kattarangchi, an·chingara Isolni Gisik Rongtalgipako duk on·na man·a. Uni katcha, indiba grief ka·na man·a, duk ong·atna man·a inemina, sastro agana. Jensalo Isolni Gisik Rongtalgipako an·ching duk on·a, an·chingni agananirangchi, an·chingba mamung saloba kusi ong·na man·ja. Inemina an·chingni janggi tanganio, an·chingni agananirangchiba, an·chingni Isolna rasongko ra·bana gita man·a. An·ching chonmitingo mai daka? Jensalo doctor-chi re·anggen, doctor-chi re·angode, sana re·angode, sreko oteni ine aganma aganja? Inemina otatama otatja? Ia sreon pilaksa bisirang donga. An·chingni agananirangko simsakna nanga. Anga angni ripeng Doctor Tangsilo sing·a. Maina sre otata? Unon bia agana sreon bang·a sabisirangko rim·a man·aia. Da·aloba an·chingni agangipa kattarangon, an·chingni ka·tongrangko, an·chingni sabisirangko rim·a man·aigen. Ning gittamgipa an·chingara maikai, maike Isolko skang dongenode, an·chingni agananirangko. An·chingara maikai manderangnako bilakatanina, to build others up ine agana. Mitchigipa namgijagipa kattakode aganabe indiba, je manderangko mangrakatgen, nambatatgen, encourage ka·gen, uandakgipa kattarangkosa an·chingara agana gita nanga. Inemina aganani. Da·alo na·a maidakgipa kattarangko aganenga? Bang·a salon an·chingni agangipa kattarangde, anga nang·ko sik ong·atna, anga nang·ni ka·tongkoniko namnikatna, an·ching agana, indiba manderangara mai ong·engachim, an·ching basakobade chanchina guala. Uni ja·mano, SKA-ni ja·mande N, nokdango, an·ching Isolko skang donba. Nokdango an·ching Isolko skang donba. Jairusni demechik bilsi 12 ong·gipa saaha, ja·mano siaha. Jairusde torom dilgipasa, name niksenggipa dilgipa. Indiba jensalo demechik saengachim bia biana agre, Jisuna agre mamungba namatna man·jawa. Bia Jisuona re·bae mol·molaha. Aro bia re·bamitingo, kobor ra·timgipa re·bae agana nang·ni demechik sijok, Jisuko man·dikatnabe. Indiba Jisu agana bebe ra·ebo kennabe. Aro Jisu bini nokona re·baaha. Unon Jisuara agana ia me·chik bi·sa sija, tuengasa unora, grapgiparangba ka·dingstekaha. Indiba Jairus ka·dongaha Jisuo, aro bini demechikko Jisu dangtapemina, sigiminko chakatpilaha. Duk ong·engachim, ia duk ong·gipa nokdangna kusi ong·aniko ra·baaha. Ia Jisu jangtapahon, ia nokdangna namen dingtanganiko ra·baaha. Ini Jisuko na·simangni nokdangona invite ka·bo. Jisu an·chingni nokdangona re·baode, Jisu an·chingni janggi tanganirangko dingtangode, an·ching mamung saloba apsan ong·taijawa. Indiba Jairusni somoio gitan champenggiparang, sondergiparang ine dongaigen. Indiba Jisuko an·ching an·chingni nokdangona invite ka·na gita nanga. Invite ka·na gita nanga. Indiba anga ian dake agana sikenga, Sastro poraiani, Isolo bi·anigipaba ma·aparangara, iako option dakna nangja. Dakjaoba ong·aide ine dakna nangja. Robibaro gilja re·anigiparangko an·chingde, skode re·na, re·jaode re·jana ine dakna nangja. Robibar ong·ode je biapoba ong·bo, an·ching Isolko skang dongiparangde, an·ching gilja re·na nanga ine an·ching a·bachengon an·chingara baseaniko dakna nanga. Chingni Isolko mande ra·gen. Gipinrang jekoba dakchina. Ian anga na·simangko sing·na sikenga, nokdangora na·simangora sawa skang ong·enga? Iachi an·ching Isolko skang dona man·gen. Manderang gimikan uichina anga pa·sikgiparangko kna·a. Gilja re·bana ma·chik. Aiao mande re·bana, re·bana man·jok ingiparangko kna·a. Manderang uichina. Robibarode chade gilja re·giparangsa. Inimina manderang uichina. Re·bagiparangnaba an·ching agana nanga. Hai an·ching gilja re·na inimina an·chingara uiatna nanga. Salsao ia saksa miksingbegipa Josh McDowell, ia saksa James Dobson minggipa donga. Da·ode iara family counselor ong·a. Da·ode salsao indake ong·aha bia. Bini ripengskarangko noksorangko rimemna indake Sikkimko kal·na gita bisongara plan ka·aha. Aro uamang re·angaha. Da·ode re·angaha hotelo dongana, da·ora dakpile suri ga·aka bisong ong·katna man·jajok, Bristibar. Skulbaro ong·katna man·jajok, Sonibaro ong·katna man·jajok, dakpile koros ka·e bisongni songreangjok. Robibarode sal namaha. Unon bia agana, an·ching gimikan Sikkimko kal·na re·baa, an·ching da·ode gimikan re·toknajok ine mina aganaha, gimikan room tangtangchi mina taritokaha. Unon James Dobsonni jikgipa re·baena aganaha. An·ching re·na skang, na·a nang·ni depanteko kutturiona re·angna grongebochim, ine agana. Bia bini depanteni kutturiona re·anga, chong·motan hotelo, unon depanteara gratenga. Unon pagipa sing·a, mai ong·a, ine sing·a. Unon depante agana, baba, na·a chingko chonaonin agana, Robibar salde, je biapoba dongbo, Isolko olakkianisa. Uni skanggoni olakkiani ong·ode da·alba, uade olakkianisa ong·na nangachim, ine mina aganaha. Pagipa namen doktikako man·aha. Aro bia re·angemina gipinrangna aganaha, na·song gimikan rona re·angbo. Indiba chingade, Robibarode gilja re·angna tikani gimin chingade re·na ne, ine mina aganaha. Anga na·simangko mol·mola, sandakgipa manderangko nikna sikengane. Je nokdangon Isolsa skang. Kamrang ong·ja. An·chingni ge·gimin ong·ja, manderang ong·ja, Isolsa skang indakgipa nokdangrangko manderang nikna sika aro Isolba indakgipa nokdangna pattina sikenga. Da·alo, gittam brigipara nokdangko an·chingni skang donani. Jisuko na·simangni nokdangona invite ka·bo, Jisuko olakkianiko skang donbo. Bon·kame.